Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kellas tello', satèya pangajhârân bhâsa Madhurâ. Katemmo polè bân Bu Ida, malar moghâ è arè satèya morèd-morèd kellas tello' sadhâjâna padâ sehat, yâ, sopajâ bisa noro' pangajhârân bhâsa Madhurâ kalabân samporna. Saterrossa, Ibu lanjuttaghiyâ ka materi è arè satèya, yâ. È dhâlem bhâsa Madhurâ iyâ arèya bâdâ sè èkoca' ondhâghâ bhâsa. Ondhâghâ bhâsa dhâlem bhâsa Madhurâ rèya bâdâ tello' macem. Iyâ arèya, sèttong, bhâsa andhâp, duwâ', bhâsa tengnga'an, sè tello', bhâsa tèngghi. Bhâsa andhâp rèya padâ bân bhâsa enjâ' iyâ. Bhâsa tengnga'an rèya padâ bân bhâsa èngghi enten. Mon bhâsa tèngghi rèya padâ bân bhâsa èngghi bhunten. Nah, dhâggi'ân rèya simak baik-baik, bâdâ contona sè bisa èbâca bâ'na ollè bâ'na sajân paham sè kemma sè èkoca' bhâsa andhâp, sè kemma èkoca' bhâsa tengnga'an, bân sè kemma sè èkoca' bhâsa tèngghi. Arèya bâdâ contona bhâsa andhâp, bhâsa tengnga'an, bân bhâsa tèngghi. Contona, bhâsa andhâbbhâ ngakan, bhâsa tengnga'anna neddhâ, bhâsa tèngghina adhâ'âr. Sè saterrossa bâdâ bhâsa andhâp ngèdhing, bhâsa tengnga'an mèreng, bhâsa tèngghi mèyarsa. Bhâsa andhâp molè, bhâsa tengnga'an palèman, bhâsa tèngghina ghubâr otabâ bhubâr. Bhâsa andhâp nèngghu, bhâsa tengnga'an nangalè, bhâsa tèngghi ngoladhi. Bhâsa andhâp endâ', bhâsa tengnga'an poron, bhâsa tèngghi kasokan. Sè saterrossa rèya bâdâ bhâsa andhâp ajhâlân, bhâsa tengnga'an ajhâlân, padâ. Bhâsa andhâp bân bhâsa tengnga'anna padâ. Bhâsa tèngghina alomampa. Sè saterrossa rèya bâdâ bhâsa andhâp nolès, aghâbây, enga', atemmo, dâteng, jâgâ tèdung. Nah, arèya bisa bâca dhibi', yâ. Bâca dhibi' pas kaènga'è. Sè kemma sè bhâsa andhâp, sè kemma sè bhâsa tengnga'an, sè kemma sè bhâsa tèngghi. Materi sè saterrossa iyâ arèya B, ngoca'aghi monyè bhâsa Madhurâ sè malarat dhâlem bâcaan. Nah, ngoca'aghi oca' sè malarat kantos ngasèllaghi monyè bhâsa. Oca' bân-sabbhân keccap kodhu èbâca jellas bân ranyèng. Neng è bhâsa Madhurâ bâdâ oca' sè aghândhu' vokal tajem bân vokal alos. Apa bhidhâna? Nah, mara èjellasaghiyâ bân Ibu bân contona ollè bâ'na sajân ngartè, yâ. Oca' sè aghândhu' vokal A tajem contona, sapa, mata, rata. Nah, vokal A pagghun èbâca A, dhâddhi èpatajem. Sapa, mata, rata, rowa sè èkoca' vokal A tajem. Sè dhinèng oca' sè aghândhu' vokal A alos, contona, bârâ', bâdâ, ghâjâ. Nah, tolèsanna bara', tapè èbâca bârâ'. Tolèsanna bâdâ, vokal A, tapè èbâca bâdâ. Tolèsanna gajah, tapè èbâca ghâjâ. Nah, arèya sè èkoca' vokal A alos. Bisa, yâ, abhidhâ'âghi, yâ, sè kemma sè vokal A tajem, sè kemma sè èkoca' vokal A alos. Arèya è dhiyâ bâdâ ca'-oca' sè malarat, mayu kaènga'è. Nah, ca'-oca' sè malarat rèya la bâdâ artèna bâng-sèbângnga. Dhâddhi kaènga'è, ollè bâ'na tao apa artèna. Sèttong, mertè, artèna mèyara otabâ ngobu. Duwâ', kenceng, artèna endâ'. Tello', agunggung, artèna amonyèyan. Empa', èrabât, artèna rèya èladhini otabâ èromat. Nomer lèma', pakarangan. Pakarangan rèya artèna pamengkang. Ca'na bahasa Indonesiana halaman rumah. Sè nomer ennem, pettèdhân. Artèna bâng-kembhângan sè ètamen è dhâlem eppot. Nomer pètto', eppot. Artèna bâddhâ sè èkaghâbây dhâri tana otabâ plastik. Bâllu', tambing sèsè, artèna pèngghir. Sè nomer sanga', arabât, artèna aladhini. Mon sè ghellâ' èrabât, sè satèya arabât. Bhidhâ, yâ, èrabât rowa èladhini, mon arabât aladhini. Cokop ghân dhiyâ bhâi materi pangajhârân è arè satèya, malar moghâ apa sè la èpadâpa' Ibu, apa sè la èjellassaghi Ibu è arè satèya dhâddhiyâ èlmo sè amanfaat dâ' bâ'na kabbhi, yâ. Ibu akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.